Saluton, mia nomo estas Andy. Kiel vi fartas? Saluto, mia nomo estas Andy. Quale vous standas? Hello, my name is Andy. How are you? Let's talk about the Esperanto and Ido languages. Esperanto is the world's most widely spoken constructed international auxiliary language, designed to be easy to learn, politically neutral, and highly logical. Its grammar is entirely regular, based on 16 fundamental rules with absolutely no exceptions, and its morphology is highly agglutinative, allowing speakers to construct a vast array of words from a limited set of roots using standardized prefixes and suffixes. The vocabulary draws heavily from Indo-European language families, primarily Romance, Germanic, and Slavic, while its strictly phonetic orthography ensures that every word is spelled exactly as it is pronounced. The language was created by Polish Jewish ophthalmologist L.L. Zamenhof, who first published its design in 1887 in a Russian language pamphlet known as Unua Libro, under the pseudonym Doktoro Esperanto, meaning one who hopes. Zamenhof developed Esperanto to foster peace and cross-cultural understanding in his heavily segregated multilingual hometown, Białystok, intending it to serve as a universal second language rather than a replacement for native tongues. Despite facing severe, sometimes lethal suppression by totalitarian regimes in the 20th century, including explicit persecution in both Nazi Germany and the Soviet Union, the language survived, holding its first World Congress in 1905 and eventually gaining consultative recognition from organizations like UNESCO. Ido is a constructed international auxiliary language, or universal second language, designed to facilitate neutral and equitable global communication, created by refining the perceived grammatical and phonetic flaws of its predecessor, Esperanto. It is the most successful of the many Esperanto derivatives known as Esperantidoj. To be as effective and easy to learn as possible, Ido was designed to be grammatically, orthographically, and lexicographically regular. Structurally, it employs the standard 26-letter English alphabets, completely eliminating the need for special diacritics. It draws its vocabulary from English, French, German, Italian, Latin, Russian, Spanish, and Portuguese, making it largely intelligible to those who have studied Esperanto. Key linguistic features include a strictly regularized morphology, the removal of the mandatory accusative case, reserving it only for inverted syntax to prevent ambiguity, gender-neutral default pronouns, and a rigorous application of the principle of reversibility, ensuring that word roots and affixes combine in a perfectly predictable and precise manner. Numbers: Uno, un, du, tri, kvar, kvin, kin, ses, sis, sep, ok, nau, non, dek, unua, unesma, dua, duesma, secundo, tria, triesma, kvara, quaresma, kvina, kinesma, sesa, sisesma, sepa, sepesma, oka, okesma, nawa, nonesma, dekesma. Greetings and phrases. Saluton, saluto, bonan matenon, bona mateno, bonan postagmezon, bona postdimezo, bonan vesperon, bona vespero, bona nocton, bona nocto. Kiel vi fartas? Quale vous standas? Mi fartas bone. Kai vi? Me standas bone. E vous? Longe ne vidite, de longe ne vidita. Kio estas via nomo? Quo estas vua nomo? Mia nomo estas, mea nomo estas. Ĉu via manĝis? Kavuja manĝis? De kia vi venas? De ube vous venas?
Me estas de, estas plezuro konatigi. Estas plezuro konokarvu. Ĉu vi parolas Esperanton? Kavu parolas Ido? Yes. Ne? Yes. No. Dankon. Danko. Ne dankinde. Ne dankinde. Mi amas vin. Me amas vu. Mi komprenas. Me komprenas. Mi ne komprenas. Me ne komprenas. Pardonon. Pardono. Bonvolu. Me pregas. Eble. Forsan. Mi povas. Me povas. Mi ne povas. Me ne povas. Adiaŭ. Ĝis revido. Adio. Pil revido. Vocabulary. Mi, vi, li, ni, vi, ili, cipio, cipiu, pio, piu, cipie, pie, kiu, kio, kie, me, vu, tu, ilu, il, ni, vi, li, ili, eli, itza, tsa, ita, ta, hike, ibe, qua, quo, ube, kiam, kiel, ne, ciui, multaj, kelkaj, malmultaj, alia, unu, du, tri, kvar, kvin, kande, quale, ne, omna, multa, kelka, poca, altra, un, du, tri, quar, quin, granda, longa, larga, dika, pesa, malgranda, mallonga, mallarga, maldika, virino, viro, homo, infano, granda, longa, larga, dika, grava, micra, curta, stretta, dina, muliero, homino, viro, homulo, homo, infanto, puero, edzino, edzo, patrino, patro, desto, fisho, birdo, hundo, pedico, serpento, vermo, arbo, sposino, sposulo, matro, patrino, patro, patrulo, animalo, fisho, uccello, hundo, lauso, serpento, vermo, arboro, arbaro, bastono, fructo, semo, folio, radico, arboscelo, floro, herbo, schnuro, hauto, viando, foresto, bastono, fructo, semino, folio, radico, cortizo, floro, herbo, cordo, pelo, carno, sango, osto, grasso, ovo, corno, vosto, plumo, haro, haroi, capo, orelo, oculo, naso, sango, osto, grasso, ovo, corno, caudo, plumo, pelo, haro, capo, orelo, oculo, naso, buŝo, dento, lango, ungo, piedo, kruro, genuo, mano, flugilo, ventro, intestaro, colo, boko, dento, lango, unglo, pedo, gambo, genuo, manuo, alo, ventro, intestini, colo, dorso, brusto, mamoi, coro, hepato, trinki, mangi, mordi, suci, craci, vomi, blovi, spiri,
dorso, pectoro, mamo, cordio, hepato, drincar, manjar, mordar, sugar, sputar, vomar, suflar, respirar, ridi, vidi, audi, coni, sci, pensi, flari, pimi, dormi, vivi, morti, mortigi, batali, ridar, vidar, audar, conocer, savar, pensar, flarar, timar, dormar, vivar, mortar, oxidar, mortigar, combatar, chasi, bati, tondi, tranchi, dividi, fendi, mortpici, ponardi, grati, fossi, nagi, flugi, marshi, veni, cushi, chasar, frapar, tranchar, fendar, poñardagar, gratar, scratchar, fodar, natar, flugar, marchar, promenar, venar, jazzar, sidi, stari, tornigi, fali, doni, teni, preni, froti, lavi, vishi, piri, pushi, sidar, stațar, turnar, falar, donar, tenar, clemar, frotar, fricționar, lavar, vișar, tirar, pulsar, jeti, ligi, nodi, cudri, calculi, diri, canti, ludi, flossi, flui, frostigi, frostigi, șiveli, suno, jetar, ligar, sutar, contar, bițar, cantar, ludar, pleiar, flotațar, fluar, frostar, congelar, intumețar, inflar, suno, luno, stelo, aquo, pluvo, rivero, lago, maro, salo, stono, sablo, polvo, tero, luno, stelo, aquo, pluvo, rivero, fluvio, lago, maro, salo, petro, stono, sablo, polvo, tero, nubo, nebulo, cielo, vento, neggio, glacio, fumo, fairo, cindro, bruli, voio, strato, monto, nubo, nebulo, cielo, vento, nivo, glacio, fumuro, fairo, cindro, brular, voio, monto, rugia, verda, flava, blanca, nigra, nocto, tago, jaro, varma, malvarma, plena, nova, reda, verda, flava, blanca, nigra, nocto, giorno, dio, jaro, varma, colda, plena, nova, malnova, maljuna, bona, malbona, putra, malpura, recta, ronda, acra, malacra, glata, malseca, seca, anciana, bona, mala, putrinta, sordida, recta, ronda, acuta, obtusa, glata, humida, sica, justa, proxima, malproxima, dextra, maldextra, ce, en, cun, kai, se, char, nomo, correcta, proxim, for, dextra, sinistra, apud, an, ce, ye, en, cun, ed, se, proque, nomo. The Universal Declaration of Human Rights.
Ciui homoi estas denasce liberai kai egalai laudigno kai raitoi. Ili posedas racion kai conscienzon kai devus conduti unu al alia en spirito de fratezzo. Articlo 1. Omnia homi nascas libera ed egala relate digneso e iuri. Li es dotita per raziono e conscienzo e devas agar la una vers la altra en spirito di fratesso. The wren. La troglodito iam havis sian neston en la garaĝo. Foje la maljunuloj ambaŭ elflugis, ili volis havigi manĝaĵon al siaj idoj, kaj lasis la etulojn tute solaj. La troglodito olimhavis sua nesto en la garaĵo. Foje ambaŭ al li forflugabis, li volabis havigar ulo por manĝar a sua idi. Elasabis la mikri tote sola. Post iom da tempo, patro troglodito revenas hejmen. Kio okazis ĉi tie? Li diras, kio faris al vi malbonon, infanoj? Vi ĉiuj estas tute teruritaj. Post kelka tempo, patro troglodito revenas hejme. Quo eventis ike? Il dicas, quan nocis vi infanti? Vi omnia estas tote terorigita. Ho paĉjo, ili diras, io granda fantomo jus venis ĉi tien. Li aspektis tiel feroca kaj terura. Li gapis en nian neston per siaj grandaj okuloj. Tio nin tiel timigis. Ho papa, li dicas, uia granda fantomo jus venis ike. Il aspektis tante feroca e hororinda. Il fixe rigardis ad mia nesto per sua granda oculi. Tante timigis ni. Mi comprenas, diras patro troglodito. Kien li iris? Nu, ili diras, li iris tien malsupren. Me comprenas, dicas patro troglodito. Adubi ili iris? Nu, li dicas, ili iris ad infre surita vojo. Atendu, diras patro troglodito. Mi postsekvos lin. Ne zorgu do infanoj, mi kaptos lin. Tiam li postflugas lin. Atendes, dicas patro troglodito. Me persequos lu. Ne sukces do mea infanti? Me kaptos lu. Lore il flugas doplu. Kiam li venas ĉirkaŭ la vojkorbiĝon, jen estas la leono, kiu marŝas tie. Sed la troglodito ne timas. Li eksidas sur la dorson de la leono kaj komencas riproĉi lin. Kian rajton vi havas veni al mia domo? Li diras, kaj terurigi miajn infanojn. Kande il atingas la kurvo de la vojo, jen la leono qua marĉas ibe. Mala troglodito ne timas. Il sideskas sur la dorso de la leono e komencas reproĉar ad lu. Qua juron tu havas por venar a mia domo? Il dicas, terurigar mia infanti? La leono tute ne atentas tion kaj daŭre marŝas. Tio igas la etan granbuŝulon insulti lin ankoraŭ pli furioze. Vi havas nenian rajton esti tie. Mi diras al vi. La leono tute ne atencas toe duras marĉar. To igas la mikra bruisemo insultar lu ankore plu furioze. Tu havas nula juro estar ibe. Me dicas a tu. Kaj se vi revenos, li diras, nu tiam ni vidos. Mi ne vere volas fari tion. Li diras, kaj fine levas unu el siaj kruroj. Sed mi rompus vian dorson per mia kruro en unu momento. Se tu revenos, il dicas, nu lore tu vidos. Me ne vere volas facar to, il dicas, fine il levas un ex sua gambi. Ma me ruptus tua dorso per mea gambo en un momento. Post tio le reflugas al sia nesto. Nuien infanoj, li diras, mi donis al tio bonan lecionon. Li ne revenos. Postoj le retroflugas a sua nesto. Jen mea infanti, il dicas, me donis bona leciono a ta. Il ne revenos. The Lord's Prayer. Patronia, kiu estas en la cielo, sanctigata estu via nomo. Patronia,
quaesas en la cielo, vua nomo santigeses, venu via regno, farigiu via volo, kiel en la cielo, tiel ancau sur la terro. Vua regno advenes, vua volo faceses, quale en la cielo, tale sur la terro. Nian panon ciutagan donu al ni hodiau, dones anicade lomnadia pano, kai pardonu al ni niain shuldoin, kiel ancau ni pardonas al niai shuldantoi, ed ani pardones nia offensi, quale anque ni pardonas a nia offensanti, kai ne conducu nin en tenton, sed liberigu nin de la malbono. Amen. En eductes ni aden la tento, maliberiges ni de la majo. Amen.